A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie dauh dauh mienh muoz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv Porv Mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo gunv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Tov Singx Lingh ganh tengx mbuo yaac dorh mbuo, njaaux mbuo dauh dauh haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv. Mienh muoz aac, dauh dauh yiem longx nyei fai oc? Tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Mv gunv yiem haaix, zoux haaix nyungc gong, fai mingh haaix ndau orqc, go fai fatv yaac tov Ziouv ganh ziux goux jienv. Mv gunv zoux liangx-ndeic gaeng-zuangx yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv dauh dauh nyei liangx-ndeic gaeng-zuangx bun zuangx haaix nyungc yaac longx, siou duqv camv, siou duqv jiex. Zoux saeng-eix nyei mienh yaac duqv Tin-Hungh ceix fuqv orqc, gorngv haih zornc zinh zornc nyaanh bun mbuo kuh yiem, bun mbuo maaih zinh maaih nyaanh daaih weic fongc horc, weic zoux Ziouv nyei gong la'haaix. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh orqc, mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux 2 Bide 1 zaang 19 taux 2 zaang 1 yiemc. 19 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv yie mbuo gauh hiuv dingc douc waac mienh douc daaih nyei waac se zien nyei. Meih mbuo longc hnyouv hnamv taux naaiv deix jauv se longx aqv. Weic zuqc se hnangv norm dang ziux jienv hmuangx nyei dorngx taux lungh mbiouh njang, taaih baeqc fingx cuotv daaih ziux jienv meih mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv, Yie mbuo gauh hiuv dingc douc waac mienh douc daaih nyei waac se zien nyei. Bide aengx longc douc daaih nyei waac maiv zeiz kungx gorngv taux nqa'haav hingv nyei sic hnangv. Maiv gunv Bide gorngv taux nyei mienh liemh nqa'haav hingv nyei sic gorngv taux nyei, mv baac Bide gorngv nyei eix leiz se gorngv yietc zungv Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Bide ninh gorngv taux Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Maiv daan tengx Tin-Hungh, fiev Tin-Hungh gorngv nyei waac njiec daaih hnangv, ninh mbuo yaac ei jienv ninh mbuo nyei hnyouv haiz oix gorngv nyei, caux ninh mbuo ganh hnamv daaih nyei waac zorpc jienv fiev njiec daaih. Maiv gunv hnangv haaix nor, Tin-Hungh yaac haih longc ninh mbuo fiev daaih nyei waac bun Tin-Hungh nyei za'eix caux Tin-Hungh nyei waac dunh yunh nyei ziangx daaih. Mienh muoz aac, dongh naaiv aqv biux mengh bun mbuo hiuv duqv naaiv za'gengh peix fuc haic nyei Ging-Sou. Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac maiv daan kungx maaih fiev jienv Tin-Hungh nyei eix leiz hnangv, yaac maaih baamh mienh nyei eix leiz fiev nzengc njiec daaih camv nyei. Naaiv hnangv Ziouv Giduc nor benx Tin-Hungh yaac benx dauh baamh mienh nyei Dorn. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac yaac benx baamh mienh nyei waac, dongh fiev gorngv taux baamh mienh nyei jauv-louc, dongh meih caux yie mbuo corc maaih maengc ziangh jienv naaiv norm baamh gen nyei jauv. Mv baac se benx Tin-Hungh nyei waac, longc baamh mienh fiev benx baamh mienh nyei waac, tengx mbuo baamh mienh bieqc hnyouv duqv nyei waac. Mienh muoz aac, maaih ziex dauh mienh hnamv daaih gorngv, se gorngv yie duqv caux Bide mbuo yiem yaac caux ninh mbuo duqv buatc, duqv caux ninh mbuo haiz nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih maaih gauh longx jiex naaic nyei, se meih maaih Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou oix lengc jeiv caux meih gorngv waac, se gorngv meih koi hnyouv yaac laengz bun Tin-Hungh caux meih gorngv waac. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gauh longx jiex dongh meih duqv buatc caux meih oix duqv haiz nyei jauv. Dang ziux jienv hmuangx nyei dorngx. Tin-Hungh nyei waac se benx njang hnangv dang nor, ziux njang cuotv daaih hnangv yiem lungh nyei mba'hnoi nor, ziux njang cuotv gormx norm-norm dorngx, benx domh qaqv haih sorqv mbuo bieqc taux mbu'ndongx nyei dorngx. Hnangv mba'hnoi nor maaih njang ziux taux norm-norm dorngx, Tin-Hungh nyei waac yaac hnangv mba'hnoi nor ziux njang, fungx qaqv caux hatc maaz cuotv mingh gormx norm-norm dorngx. Naaiv za'gengh peix fuc haic. Ih zanc se kungx benx nduqc nyungc dongh maaih hatc maaz jiex dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih. Tin-Hungh nyei waac se mbuoqc horngh haic nyei dongh mbuo duqv zipv daaih. Nyungc-nyungc oix cuotv hnangv naaiv taux Ziouv Giduc aengx nzuonx daaih nzunc. Taux lungh mbiouh njang, taaih baeqc fingx cuotv daaih ziux jienv meih mbuo nyei hnyouv. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou 22 zaang 16 yiemc gorngv taux Ziouv Yesu heuc zoux njang haic nyei taaih-baeqc fing. Taux Ziouv Yesu nzuonx daaih wuov zanc, Tin-Hungh nyei waac ziouc benx domh qaqv tengx mbuo leih ndutv naaiv baamh gen waaic haic nyei jauv, aengx dorh mbuo nzuonx daaih yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Yiem naaiv mbuo maaih yietc kuaaiv nzueic haic nyei fangx. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Da'yietv, longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv, maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac mienh douz daaih fiev wuov deix Ging-Sou nyei waac. Da'yietv, longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv. Mienh muoz aac, Simon Bide gorngv, naaiv benx da'yietv nyungc dongh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Bieqc hnyouv wuov joux waac se wuonh zaang fai hiuv. Maiv zeiz kungx duqv wuonh zaang yiem Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou daaih hnangv. Maiv zeiz kungx benx za'gengh cuotv daaih nyei sic hnangv. Se gorngv meih za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei hoqc nor, meih ziouc za'gengh haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz za'gengh horpc fai maiv horpc. Mv baac Tin-Hungh nyei Cing-Nzengc Singx Lingh oix tengx meih za'gengh hiuv dingc gorngv Ging-Sou nyei waac se zien nyei. Yie ganh nor, jiex dongh yie zanc-zanc oix zaah Ging-Sou gorngv za'gengh zien Tin-Hungh nyei waac nyei fai wuov norm ziangh hoc daaih aqv. Zinh ndaangc yie yiem horqc dorngh wuov zanc, yie zanc-zanc mangc jienv gorngv, maaih haaix dauh wetv haaix ndau weic oix lorz loz-hnoi dongh maaih fiev jienv yiem Ging-Sou nyei jauv-louc wuov deix dorngx, lorz zorng-zengx daaih dengv jienv Ging-Sou se za'gengh zien nyei fai. Yie za'gengh haiz a'hneiv haic. Ih zanc yie jiex wuov norm ziangh hoc daaih aqv. Yie maiv zuqc zaah Ging-Sou gorngv Ging-Sou za'gengh zien nyei fai maiv zien. Mv baac ih zanc yie sienx gorngv Ging-Sou se za'gengh benx Tin-Hungh nyei waac, yiem Tin-Hungh daaih se Singx Lingh dorh mienh fiev daaih. Ih zanc yie hiuv dingc gorngv Tin-Hungh nyei waac maaih hatc maaz goiv yienc yie nyei maengc. Yie yaac duqv zipv yiem naaiv lungh ndiev nyei fienx fungx daaih gorngv mbuox yie taux naaiv deix zorng-zengx. Tin-Hungh nyei waac za'gengh maaih hatc maaz nyei. Naaiv se dongh mbuo hiuv duqv nyei zien leiz. Naaiv se Singx Lingh tengx mbuo zoux zorng-zengx gorngv Ging-Sou se za'gengh Tin-Hungh nyei waac aqv. Ging-Sou aengx gorngv, maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac mienh douc daaih fiev wuov deix Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz aac, Bide gorngv nyei se maiv maaih haaix douc Ging-Sou dongh mbuo haih gorngv taux ninh nyei eix leiz, mv baac maiv gorngv taux ganh yiemc Ging-Sou, dongh lomh nzoih fih hnangv nyei gorngv taux naaiv kangx nyei jauv. Dongh naaiv yie cingx ngaengc jienv dauh baav zunh doz mienh kungx dorh yietc yiemc Ging-Sou daaih yaac zoux benx yietc norm sienx nyei gorn-ndoqv faaux daaih, ziouc cuotv houx-dauh gorngv muonc taux wuov yiemc Ging-Sou. Se gorngv meih maiv haih dorh ziangh buonv Ging-Sou daaih tengx dengv meih ceix daaih nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv nor, meih zungv horpc zuqc tiuv meih ceix daaih nyei siang gorn-ndoqv aqv. Mienh muoz aac, yie hnamv daaih naaiv se hnangv mbuo geh cie ping dongh maaih yietc norm cie yienh caux maaih biei norm cie yienh nyei cie ping nor. Geh yietc norm cie ping nyei mienh oix zuqc niouv mingh niouv daaih, yaac haih ndorpc mun nyei. Yie hnamv mbuo maaih naaiv nyungc Giduc mienh camv nyei. Ninh mbuo dorh ganh nyei sienx fim daaih an jienv yietc yiemc Ging-Sou gu'nyuoz hnangv. Maaih yietc yiemc Ging-Sou zoux sienx fim nyei gorn-ndoqv se longx nyei. Mv baac se gorngv benx longc jienv haic nyei sienx nyei gorn-ndoqv nor, gauh zoqc oix zuqc maaih i buo yiemc Ging-Sou tengx zoux gorn-ndoqv, fai oix zuqc maaih ziangh zaang nyei Ging-Sou daaih tengx dengv. Simon Bide gorngv mbuox mbuo, maiv maaih yietc douc Ging-Sou dongh ganh haih porv duqv mengh ganh. Mbuo za'gengh qiemx zuqc ganh yiemc Ging-Sou daaih tengx dengv yaac tengx porv mengh naaiv yiemc nyei. 21 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. Za'gengh zeiz nyei, Bide ninh gorngv taux yiem wuov loz-ngaengc waac douc Tin-Hungh nyei waac, se maiv zeiz yiem baamh mienh ganh nyei hnyouv hnamv daaih gorngv. Hnangv I^saa^yaa ninh maiv duqv zueiz jienv yaac gorngv, Yie hnamv daaih yie oix lorz ziangh hoc daaih fiev buonv sou, weic yie gengh qiemx zuqc deix zinh nyaanh longc. Yie fiev ziouc fungx mingh bun mienh zoux benx ziangh buonv sou daaih maaic. ninh mbuo ziouc haih fungx deix nyaanh daaih bun yie longc. Naaiv se ih jaax hnoi fiev sou nyei mienh ninh mbuo hnangv naaiv nor hnamv, mv baac naaiv maiv zeiz zinh ndaangc I^saa^yaa ninh mbuo hnangv naaic nor hnamv. Mienh muoz aac, mbuo dauh muangx Bide ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. I^saa^yaa gorngv douc nyei waac se maiv zeiz I^saa^yaa ganh hnamv cuotv daaih nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv. Yiem Gikc Waac se benx waac-beiv dorh nzangv caux nziaaux daaih beiv jienv gorngv, se nziaaux buonc daaih zuqc corng jienv ndie nyei nzangv, nzangv ziouc haih mingh aqv. Naaiv se longx haic nyei waac-beiv dongh hnangv Singx Lingh longc tengx dorh mienh fiev Ging-Sou nyei za'eix. Naaiv deix yietc zungv douc waac mienh ninh mbuo zuqc bun nqoi daaih weic bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh ninh mbuo fiev Ging-Sou. Mienh muoz aac, naaiv yaac benx Bide gorngv la'hyaang waac nyei nzung. Hnangv Baulo nor, weic naaiv Bide fiev gorngv taux Tin-Hungh nyei waac dongh longc jienv haic nyei waac, se dongh oix maaih mienh guangc sienx fim, guangc Tin-Hungh nyei mienh oix hnangv haaix nor buangh haaix nyungc sic. Baulo gorngv yiem wuov 2 Ti^mo^tai 3 zaang 16 yiemc, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Bide yaac gorngv Singx Lingh dorh mienh fiev Ging-Sou daaih, se lomh nzoih fih hnangv nyei dongh joux waac gorngv, Tin-Hungh ganh dorh yietc dauh yietc dauh mienh yaac yietc dauh yietc dauh nyei weic Tin-Hungh oix gorngv nyei waac njiec daaih. Tin-Hungh maiv duqv goiv yienc yietc dauh yietc dauh fiev Ging-Sou mienh nyei eix leiz. Ninh fiev daaih nyei waac caux ninh nyei fiem-fingx se corc fih hnangv nyei. Hnangv Baulo haih longc Gikc Waac fiev daaih nyei waac mbiaangc, yaac fiev daaih liouc nyei, waac nzueic nyei, mv baac Simon Bide ninh ganh se zorqv mbiauz mienh, maiv hoqc jiex sou nzaangc nyei mienh. Ninh nyei Gikc Waac se maiv nangc longx, Gikc Waac yaac benx ninh nyei da'nyeic nyungc waac. Mv baac Tin-Hungh zungv haih longc ninh mbuo i dauh fiev ei nzengc dongh Tin-Hungh qiemx zuqc oix taan cuotv daaih nyei waac. Hnangv ih zanc Tin-Hungh yiem tin-dorngh aengx oix gorngv haaix nyungc mbuox mbuo nor, naaiv Tin-Hungh zungv hnangv gorngv da'nyeic nzunc nyei waac mi'aqv. Weic Tin-Hungh oix mbuox baamh mienh nyei waac, Tin-Hungh gorngv nzengc yiem wuov Ging-Sou mi'aqv. Tin-Hungh nyei Ging-Sou bun baamh mienh ganh fiev sou nyei mienh nyei yietc dauh yietc dauh nyei eix leiz caux ninh nyei cong-mengh ndongc haaix mbienc fiev daaih. Weic naaiv yie cingx heuc Ging-Sou se baamh mienh nyei sou caux Tin-Hungh nyei sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, fiev daaih nyei Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac se hnangv Ziouv Yesu benx Tin-Hungh ziangh jienv nyei waac, benx hnangv baamh mienh yaac benx Tin-Hungh. Ziouv Yesu yiem wuov zoux kuotv nyiemv, mv baac Ziouv yiem wuov heuc daic mingh wuov dauh Laa^saa^latv nangh daaih. Ziouv Yesu mau yaac jaang nqaatv haic, yiem wuom-kuotv hitv kuonx, yaac tov wuom hopv. Mv baac Ziouv haih bun siang-maengc nyei wuom bun zuiz-mienh hopv yungz maengc. Ziouv Yesu kouv haic, bueix wuov nzangv, njormh ndo haic, mv baac Ziouv yaac maaih hatc maaz, hatc domh mbiungc-nziaaux dingh nzengc. Ziouv cuotv seix benx baamh mienh nyei Dorn, Ziouv yaac benx Tin-Hungh. Caux Ging-Sou yaac fih hnangv benx baamh mienh nyei waac, yaac benx Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz aac, Simon Bide gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih, weic naaiv yie mbuo gauh hiuv dingc douc waac mienh douc daaih nyei waac se zien nyei. 19 yiemc. Naaiv hnangv Bide dorh wuonv haic nyei la'bieiv an jienv mbuo zaux caaiv nyei dorngx. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx dongh mbuo kaux duqv wuonv haic nyei dorngx, maiv zuqc maaih dorngx nzauh heix. Weic haaix diuc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, zuqc mienh daanh ndongc haaix camv taux ih zanc daaih? Se gorngv win-wangv haih zoux baaic gorn-ndoqv nor, ninh hiuv aqv. Wuov norm ceix daaih nyei domh biauv zungv oix mbaang mi'aqv. Mienh muoz aac, maaih yietc nyungc dongh za'gengh haih zaah duqv cuotv gorngv Ging-Sou se za'gengh benx Tin-Hungh nyei waac, se dongh douc waac mienh gorngv taux wuov ndaangc nyei sic, nqa'haav za'gengh cuotv daaih doix-diuc nzengc nyei waac. Douc Tin-Hungh nyei waac nyei yietc gouv nyei buo gouv se dongh jiez gorn douc nyei waac, dongh jiez gorn fiev Ging-Sou wuov zanc nyei waac. Naaiv deix waac maiv zeiz la'guaih cai daaih nyei waac. Weic zuqc maaih ziex nyungc se za'gengh benx zien cuotv daaih nyei jauv-louc. Ei jienv zinh ndaangc douc waac mienh gorngv taux nyei za'gengh cuotv daaih doix nzengc. Maaih dauh mienh gorngv douc Tin-Hungh nyei waac se hnangv yietc norm zorngh dorh eix-douh nyei jauv-louc buov yaac dox njiec wuov norm zorngh mingh. Weic yie ganh nor, douc waac mienh gorngv nyei waac, dongh cuotv daaih doix-diuc nzengc wuov deix waac se benx tengx mbuo zaah Ging-Sou nyei waac za'gengh horpc nyei waac, se longx jiex nyei zorng-zengx aqv. Bide gorngv naaiv joux waac weic naaiv yie mbuo gauh hiuv dingc douc waac mienh douc daaih nyei waac se zien nyei, se zuqc yietc gouv nyei biei gouv nyei waac cuotv daaih doix-diuc nzengc mi'aqv. Ging-Sou wuov deix douc waac nyei yietc gouv nyei buo gouv, gu'nyuoz nyei yietc gouv nyei biei gouv nyei waac cuotv daaih doix-diuc nzengc mi'aqv. Baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih cai duqv fai gorngv hoz nqaang nyei jauv ndongc naaiv nyei doix. Yiem Loz-Ngaengc Waac Ging-Sou gu'nyuoz gorngv taux Ziouv Yesu oix njiec naaiv baamh gen cuotv seix nyei jauv-louc camv taux 330 nzunc. Nyungc-nyungc joux-joux nzunc-nzunc gorngv taux nyei waac yietc zungv cuotv daaih doix nzengc mi'aqv. Baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih hnangv naaiv cai duqv ndongc naaiv nyei doix, maiv piatv yietc diuc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv yie oix douc deix waac gorngv, njang hnoi oix duih mbiungc, yie gorngv nyei waac naaiv oix haih cuotv daaih doix nyei kungx maaih 50 nyei 100 gouv hnangv haih doix, weic zuqc mbiungc za'gengh oix duih fai maiv duih. Mv baac se gorngv yie aengx oix jaa gorngv gauh muonc deix gorngv, njang hnoi lungh ndorm nduoh norm nyei ziangh hoc mbiungc oix duih aqv. Naaiv gauh aqc duqv haih cuotv daaih doix nzengc. Ninh aengx zoqc njiec maaih 50 nyei 100 hnangv haih cuotv daaih doix. Se gorngv yie aengx gorngv, mbiungc oix dingh njiec i norm ziangh hoc nqa'haav aanx, naaiv aengx bun yie gorngv ndaangc nyei waac zoqc njiec maaih 12 nyei 100 gouv. Se gorngv mbuo longc yietc hnoi yiem 22 norm ziangh hoc gu'nyuoz nor, cuotv daaih haih doix nyei waac aengx gauh zoqc njiec naaiv aqv. Se gorngv yie aengx jaa 300 nyungc bieqc daaih gorngv taux njang hnoi oix duih mbiungc nyei jauv nor, yie gorngv nyei waac gauh maiv haih cuotv daaih doix yie gorngv wuov aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac cuotv daaih doix nzengc, maiv pioux, maiv piatv yietc joux. Ging-Sou nyei waac yiem dongh baamh mienh funx daaih maiv haih benx mingh duqv nyei sic. Mv baac yie hnamv daaih se dongh tengx mbuo zaah cuotv naaiv gorngv Ging-Sou se za'gengh benx Tin-Hungh nyei waac aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc mbuo aengx daaih mangc bieqc taux 2 Bide 2 zaang. Hoc dauh gorngv taux njaaux jaav leiz nyei mienh dorh mienh guangc sienx fim nyei jauv daaih. Yiem jiex daaih wuov 1 zaang mbuo buatc maaih nyungc Giduc nyei njang nyei domh qaqv, dongh haih baeng fai sorqv mienh cuotv naaiv baamh gen bieqc lorz Tin-Hungh. Bun mbuo aengx mangc fongv mbuo fai sorqv mbuo cuotv, se dongh baeng mbuo fai fengx mbuo cuotv mingh lorz baamh gen. Naaiv se baamh gen haih baeng mbuo nyei qaqv, aengx baeng baamh gen leih Tin-Hungh nyei waac gox jienv mingh. Yiem naaiv zaang dongh Bide gorngv taux wuov norm hnoi, dongh ih zanc mbuo buangh jienv nyei sic aqv. 2 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Fih hnangv nyei, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Ging-Sou gorngv zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Bide fiev naaiv zeiv fienx mingh bun taux sienx Yesu nyei Yiutai Mienh se I^saa^laa^en Mienh. Bide gorngv, fih hnangv nyei maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Naaic se yiem loz-ngaengc waac wuov deix sienx nyei mienh nyei jiu-baang gu'nyuoz maaih douc jaav leiz nyei mienh. Hnangv ih zanc yaac maaih njaaux jaav leiz nyei mienh. Mbuo nyei seix zungv maiv zuqc mbungh douc jaav leiz nyei mienh aqv. Naaiv maiv zeiz mbuo buangh nyei sic, weic zuqc ih zanc maiv gunv haaix dauh yaac baac, ninh oix douc Tin-Hungh nyei waac nor zungv benx yietc dauh gorngv-baeqc nyei mienh mi'aqv. Mienh muoz aac, weic haaix diuc yie hnangv naaiv nor gorngv? Mbuo maiv zuqc mbungh taux douc jaav waaic nyei mienh aqv. Mv baac yie oix mbuox meih gorngv, meih ganh oix zuqc mbungh jienv taux njaaux jaav leiz nyei mienh. Meih za'gengh oix zuqc zaah mangc dauh dauh njaaux Ging-Sou nyei mienh. Maiv zeiz zaah mienh hnangv oc. Meih mbuo zungv oix zuqc liemh yie zaah longx. Yie za'gengh oix meih mbuo longc Ging-Sou zaah longx yie, longc Ging-Sou porv mengh bun meih mbuo muangx nyei waac. Maiv dungx sienx yie weic yie porv mengh bun meih mbuo. Meih mbuo za'gengh oix zuqc nanv wuonv Tin-Hungh nyei waac. Yiem wuov da'yietv zaang tengx mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac maaih douc Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv, taux nqa'haav hingv nyei sic nyungc-nyungc za'gengh cuotv daaih doix nzengc, yietc baeqv nyei yietc baeqv gouv. Mv baac yiem naaiv Bide gorngv, zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Yiem I^saa^laa^en mbu'ndongx maiv daan maaih douc Tin-Hungh nyei douc waac mienh hnangv, yaac aengx maaih jaav douc waac mienh nyei. Aa^hapc caux Ye^ho^saa^fatv dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv mingh caux Silie mborqv jaax wuov zanc, mangc Da'yietv Hungh Douh 22, ninh mbuo heuc Mbaa^an Zienh nyei douc jaav waac nyei mienh daaih tengx yaac buang waac. Aa^hapc caux Ye^ho^saa^fatv dorh I^saa^laa^en Mienh mingh mborqv jaax. Mv baac Ye^ho^saa^fatv liemh zeih zieqv duqv aqv gorngv naaiv se maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nyei waac. Ye^ho^saa^fatv ziouc naaic Aa^hapc Hungh gorngv, Yiem naaiv maiv maaih Ziouv nyei ganh dauh douc waac mienh mbuo haih naaic nyei fai? Aa^hapc Hungh dau, Maaih nyei lorqc, mv baac yie zorqv ninh wuonx loh mi'aqv, weic zuqc ninh maiv douc jiex longx nyei waac bun yie. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi naaiv maaih jiu-baang mienh camv haic ninh mbuo maiv oix zunh doz mienh. Cuotv liuz zanc-zanc oix taux longx nyei waac bun ninh mbuo hnangv. Aa^hapc Hungh se benx hnangv naaiv aqv. Mi^kaa^yaa naaiv dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ninh douc gorngv zien waac mbuox Aa^hapc Hungh. Mv baac Aa^hapc Hungh maiv oix ninh douc gorngv daaih nyei waac. Ninh mbuo dorh Mi^kaa^yaa bieqc daaih buangh Aa^hapc Hungh. Mi^kaa^yaa ziouc gorngv mbuox Aa^hapc Hungh gorngv, Se gorngv hungh diex cuotv mingh caux Silie Mienh mborqv jaax nor, hungh diex zungv oix zuqc daic aqv. Aa^hapc Hungh ziouc huin mingh gorngv mbuox Ye^ho^saa^fatv Hungh gorngv, Yie gorngv mbuox jiex meih nyei, ninh maiv douc longx nyei waac bun yie. Za'gengh korv-fiqv haic Aa^hapc Hungh, ninh maiv kangv muangx Mi^kaa^yaa douc nyei waac. Nqa'haav Aa^hapc Hungh za'gengh zuqc daix daic ei jienv Mi^kaa^yaa douc mbuox ninh nyei waac. Mi^kaa^yaa se za'gengh benx dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Mv baac wuov zanc yaac za'gengh maaih ziex baeqv dauh zoux jaav douc waac nyei mienh. Ging-Sou gorngv, Maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Maaih dauh fin-saeng heuc Doctor Marvin A. Vincent gorngv, njaaux jaav leiz nyei fin-saeng naaiv joux waac yiem Siang-Ngaengc Waac longc gikc waac, kungx maaih fiev jienv yiem naaiv norm dorngx hnangv. Hnangv yie mbuox meih nor, ih zanc njaaux jaav leiz nyei mienh ninh mbuo zoux nyei hoic zuqc jiu-baang camv haic. Meih gunv muangx yie oc. Naaiv deix mienh za'gengh hoic zuqc mienh camv haic. Njaaux dorngc nyei mienh se haaix nyungc? Njaaux jaav leiz nyei mienh ninh mbuo hiuv zien leiz nyei mienh, mv baac da'eix oix nduov mienh, weic oix duqv nyungc baav. Maaih deix oix douc ganh duqv longx fai oix bun mienh a'hneiv ninh mbuo, fai ninh oix duqv nyaanh. Ih jaax hnoi maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng camv haic hnangv naaiv. Ninh mbuo njaaux nyei leiz zunh nyei doz se dongh muangx nyei mienh oix muangx haic nyei waac hnangv. Maiv gunv ninh mbuo hiuv nyei oix zuqc gorngv zien leiz hnangv. Dongh naaiv aqv njaaux jaav leiz nyei mienh. Mienh muoz aac, maaih deix mienh maiv hiuv duqv ganh njaaux dorngc. Maaih dauh baav corc sienx wuov deix mienh nyei, caux dauh baan nyei jiu-baang wuov deix maaih mengh hoc haic nyei mienh. Wuov zanc ninh mbuo sienx yaac njaaux nyungc baav, dongh ih jaax hnoi mbuo maiv sienx nyei leiz. Mbuo za'gengh sienx dingc gorngv nyungc baav leiz ninh za'gengh njaaux dorngc mi'aqv. Wuov deix mienh se maiv zeiz njaaux jaav leiz nyei mienh. Ninh sienx gorngv ninh mbuo njaaux nyei se zien leiz. Naaiv mbuo ziouc maiv haih funx ninh mbuo se benx njaaux jaav leiz nyei mienh. Njaaux jaav leiz nyei mienh se ninh mbuo hiuv ninh mbuo njaaux haaix nyungc, yaac da'eix fai baac baac njaaux dorngc weic nduov mienh. Ging-Sou gorngv, Maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Mienh muoz-doic aac, Bide gorngv ih zanc oix maaih mienh guangc ninh mbuo sienx nyei jauv se gorngv taux nqa'haav hingv nyei sic. Weic zuqc naaiv deix sic cuotv daaih wuov zanc Bide ninh daic mingh lauh aqv. Yu^ndaa Sou yaac gorngv taux oix maaih mienh guangc ninh mbuo nyei sienx fim mingh gan jaav leiz. Dongh naaiv norm dorngx da'nyeic Bide caux Yu^ndaa fih hnangv nyei fiev taux guangc sienx fim nyei jauv. Naaiv zoux bun ziex dauh hnamv daaih se yietc dauh fiev, aengx yietc dauh ciou yietc dauh nyei waac daaih. Mv baac yiem naaiv yie oix tov gorngv deix, maiv nangc hnangv mienh camv hnamv nyei sic oc. Haaix zanc oix deqv jienv gorngv taux haaix nyungc longc jienv nyei jauv nor, Tin-Hungh zanc-zanc gorngv i nzunc. Weic naaiv, naaiv norm dorngx se dongh Tin-Hungh funx daaih longc jienv nyei sic aqv. Mv baac Yu^ndaa fiev fienx nyei wuov zanc, Yu^ndaa fiev gorngv, zungv maaih mienh njaaux jaav nyei leiz yiem jiu-baang gu'nyuoz aqv. Ninh mbuo zungv bieqc hnyouv siepv gau, dongh wuov zanc zungv yiem jienv jiu-baang gu'nyuoz aqv. Mienh muoz aac, yie hnamv daaih yiem naaiv da'yietv yiemc naaiv mbuo maaih gorngv taux njaaux dorngc wuov deix mienh eix leiz nyei waac nyei. Ninh bingx jienv yiem wuov jiu-baang njaaux mienh, se hnangv dorh zuqc mietc nyei sic daaih hoic jiu-baang mienh, yaac hoic zuqc ninh mbuo ganh aqv. Ninh mbuo njaaux bun nqemh Giduc nyei en. Ninh mbuo maiv nyiemc Giduc njoux duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv hoic ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc aqv. Naaiv deix oix zuqc mietc nyei njaaux jaav leiz nyei mienh ninh mbuo, bun cing ninh mbuo nqemh Ziouv Yesu weic ninh mbuo zoux nyei kuv gong. Ninh mbuo yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz se hnangv dauh yiem jiu-baang mienh nor. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo se yietc dauh Giduc mienh, mv baac ninh mbuo sekv-sekv zoux nyei eix leiz hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, njaaux dorngc nyei mienh ninh mbuo corc maaih deix dien leiz zorpc jienv njaaux nyei. Ei yie hiuv duqv njaaux jaav leiz nyei guanh, guanh-guanh zungv zorpc jienv deix zien leiz njaaux ninh mbuo nyei jaav leiz. Dongh aqc zoux bun naaiv guanh njaaux jaav leiz nyei mienh za'gengh gamh nziex haic nyei wuov guanh. Maiv gunv ninh mbuo njaaux dorngc 100 nyei 100 gouv hnangv, mv baac ninh mbuo njaaux nyei haih hoic jiu-baang taux 10000 gouv nyei. Ziouv Yesu gorngv yiem wuov Matv^taai da'7 zaang 15 yiemc, Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Baulo yaac donv E^fe^so jiu-baang mienh gorngv, Gong-Zoh 20 zaang 29 yiemc, Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Naaiv deix ciouv haic nyei hieh juv ninh mbuo zorng yaac zuqv jienv mbopv baeqc nyei lui-houx hnangv ba'gi yungh nor, ziouc haih bingx jienv zoux baaic ba'gi yungh faatv nzaanx mingh nzengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv Yesu za'gengh gorngv duqv mengh haic. Dongh Ziouv maiv gaengh zuqc ding daic wuov ziepc nzaangc jaax, yaac maiv gaengh nangh daaih wuov zanc, Ziouv bun mbuo buatc Tin-Hungh oix orn wuov norm guoqv se hnangv haaix nor. Ziouv maiv gaengh zoux Ziouv gunv mienh wuov zanc, Yesu duqv longc waac-beiv gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv maaih dauh mienh cuotv mingh haaz nyim yaac hnangv lai-jaaix nyim faix haic nyei, aengx hnangv maaih bingv nyei njuov. Ih zanc bingv bieqc taux njuov daaih, njuov se beiv hnangv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic ziouc maaih jaav nyei leiz zorpc jienv Tin-Hungh nyei zien leiz njaaux yiem wuov jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo hoqc dorngh mbuoqc naaiv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih mangc borqv jienv mingh orqc. Tov Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem. Tov Ziouv yaac ceix fuqv mbuo, bun mbuo hoqc hiuv Ging-Sou, bun mbuo za'gengh hiuv duqv longx yaac maiv dungx bun hieh juv fai njaaux jaav leiz nyei mienh daaih nduov zuqc mbuo. Longc jienv jiex se maaih Singx Lingh orqc za'gengh zoux fin-saeng haih njaaux mbuo haih bieqc hnyouv haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 姚祖在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.